brat Đorđe. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Prespavati. Noć je. Pepa će prespavati kod prijateljice zebre Zoji. Zdravo, Zoji. Bog, Pepa. Dobro došla prespavati. Doći ću po tebe ujutro. Bog, Pepa. Bog. Tea, Suzi i Emily su već ovdje. Zdravo svima. Zdravo, Pepa. Imam svog medu. Zdravo svima. Zoji ima svoju igračku majmunčića. Emily ima žabu. Kvak. Suzi ima sovu. A Tea svoju mrkvu. Mrkva. Gospodin Zebra gleda televiziju. To je već bolje. Ja sam gledao onu emisiju. Ali to je dosadno, tata. Tata će uskoro ići spavati. Mora ustati jako rano da dostavi poštu. Tako je, mamice Zebra. Nemojte ostati dugo budne. Laku noć, mama. Pepa i njezine prijateljice su se uvukle u vreće za spavanje. Zojine mlađe sestre blizanke, Zuzu i Zaza također žele spavati s prijateljicama. Ovdje mogu prespavati samo velike djevojke. Tako su male i slatke. Mogu li ipak ostati? Okej, ali morate obećati da ćete ostati budne. Može. Wow, klavir. Ja ga učim svirati. Slušajte. Blistaj, zvijezdo mala. Mogu li ja probati? Ja. Blistaj, zvijezdo mala, ko si, što si, kad bi znala. Morate biti tiše kako bi tata mogao spavati. Sad se uvucite u vreće za spavanje. Što ćemo sad raditi? Znam da obično kad prespavaš negdje uvijek imamo noćnu gozbu. Što je to noćna gozba? Jedemo nešto potajno. Ja znam gdje imamo hrane, ali moramo biti jako tihe. Suzi, Pepa. Tiho. Zojina mama se probudila. Sad ćemo imati najbolju noćnu gozbu ikad do sad. Što se tu događa? Probudile ste tatu. Sad, tko zna lijepu nježnu priču za laku noć? Ja. Ja ću početi. Jednom davno bila je jedna mala vila. Sad si ti na redu, Pepa. A ona je živjela u šumi. Bila je jako lijepa. Imala je čarobni štapić. Krasno. Sad si ti, Emily. Reci nam što se dalje dogodilo. Pa, nisam baš sigurna. Reci bilo što, Emily. Samo da nije dosadno. Okej. Mala vila je srela veliko čudovište koje je išlo... Kakva je to galama? Ojoj, galama je probudila gospodina Zebru. Oprosti, tata. Pričali smo priču o vili. I strašnom čudovištu. I htjeli smo znati što se dalje dogodilo. Jako dobro. Čudovište je diglo svoju veliku čupavu šapu i hodalo je na ogromnim čupavim nogama. I onda je reklo: blistaj, blistaj, zvijezdo mala, tko si, što si, kad bi znala. Pjesma gospodina Zebre je sve lijepo uspavala.